Vari danu ni pamne kanyi swa livu no ciri na rakwa wat kami kalimana. Yen swa sakatawa mi ngaran si Anania. Kanu mabakus na mi ngaran so Safela. Siya nam ni pamalit da sunyarpiwu ni akawanda. Ni pi siri-siring da na miya bendu variwu. Kaburid da so kati nunyarpi. Umapan pa na muriwu ni turuni Anania jirado ni pamnekan Yeswa. Livu no ciri-ciring na. Manyiring dia si pitam mu Anania. Iku ngumu apian si satana ya mapasala sununod mo ya umalalas dosere. Domu katayo sukati nunyerpia nginano niya kawanyo. Nukadin nyo pa matsingin ang inano niya kawanyo. Inyuan wo tumalamurong niya. Nyuni pa malitra na sunyerpiam. Inyo sa uno mapungid niyam. Ami kong unakanamuya. Baka na mualalasan utao. Ta mualalasan siya matadoto. Mamiring na ni Anania utsing ni pitam. Mavarakwa nga kawakwak na. Suni kamugu danu tawa makamiring siya. Mayrat tatangam pungusan dara na ukataw-taw na no mila kayob. No malabay magaki. Akang idaranan niya ibupo. Tasun na wikatlun na batbatakam mayra na umabakas na. Amji natin ngi pa ubariyang. Maniring dia si pitam. Mano yung ya karwaru no nginano niya kawan nyo. Maniring noon. Mano yung uri. Maniring si pitam. Ikong nakam nyo. Nyo kalalas doserin niya matadoto. Manwa abuwiyan na niya matadoto kwan nyo. Cita pala uyan yung bubunukangan mo. Kaya kay ipa. Suikak mamus sa ngayang iday bubu. Karawanam mavarakwang rana. Mawakwak umabakusang. Sumdip sila umalabay watawa. Tumita siyam ni mawakwak rana. Kapda siya ipakubuta. Mangibubudu katangkid no makakina. Mamiring daw rin no umrarali ni Yeswa. Kanukarwan no tawam ti maunib sira. Aru mapiru ka babarida no ni pamnekan na ni Yeswa. Livu no ciri-ciring na. Ani macita da no tau-tau. Mangdi sira suara ruwo. Umrarali ni Yeswa. Malualuvit do. Machinap-nap do rakwa panaralayana. Ngaranan da so na ni Solomon. Ikanig da sira no tao do Yerusalem. Hamdi dad kuchinu tao kapachibawi dajira. Hamni may paru sira umano yung Yeswa. Mabakisa kanu magakaya machira pajira. Machita daw mapilaro ka ba varidano ni pamnekan Yeswa. Livu no ciri-ciring nam. Uri unya ngayon dano mi kingi na tao do. Irirayan da kapangida sira do sirinurarakan. Tana abwabung na panipita mangijiram. Ano inganda ukapyada. Amiyan suar watawa may varido pikiliyan na. Mas ngendo Yerusalem. Ani marino mi kingi na tawa kanu ni kubutan no kalamsuyan ni Satan na tao. Aka miminda ni mapiarana. Urakwa panyirisiringan dano mapatanatanang so nakimdas siya matadutwa. Kanu kararina matyagum do sato kayam. Ikina nangutda sirawo ni pamnekan Yeswa livu no ciri-ciring na. Mamuro ni rakpanda sira kanibda jirado pamimtengan. Maagipranam amiyan so tinsin niya matadutwa ni muiwang do pamimtengan na kapadulo na sira makubot. Maniring diram
Mangi kamudurakwa panaralayana, may limuang nyado taw-taw so, umagardo, tumiyuno nga ikavino pagad. Madagdag ranam, sumdap siya do, rakwa panaralayana, mga nanaw. Mirat tatangam, urakwa panyisingan dano, mapatanatanang sunakam da siya matadutwa, kanu kararinam, lubutan da siraw kamalarakan, ranu tau do yutay. Akpanuwi da sutawa, maino amian do pamumtengana, ni pamnakan ni Yeswa, livu-livu no ciri-ciring na. Am makaranis sira dudangam, abura na sira. Amuriw ni piwuli daran na, mangi mancinya do arwa tau do rakwa piki kaigin. Maniring siram, naman makaranis do pamamtenganam, naman macitaw pangang nabana, ya makagi. Umamramratam, yamian do pantuna. Naman iwanganam, sirabura na tao do saad na. Mamiring dano, panyirsingan dano, mamramrat do rakwa panaralayana, kano panyirsingan dano, mapatanatanang sunakam da siya matadutuam, ika raut da. Tadi datan niya ngayon dano, ni pamnakan ni Yeswa, livu-livu no ciri-ciring na. Kayan no asa katawa, ni mayaman cinya jira. Maniringam, unyon niya na ba na tawam, siya mga nanawusot tao durakwa panaralayan. Amuriwun niya ngayidano, mamramrata, kano panyirsingan da, amrakap sira. Di dabak-baki sira, tayo kamugudaw tao. Tayo wada sira gumsuk-suk jira. Pas depan da sira durakwa piki kayin. Akapatanuk da sira du tangayin da. Kapacicina sira nu. Rakwa panyirsingan nu. Mapatanatanang sunakum da siya mataluto. Manilang diram. Namin di pariman dinyo. Kadinyo mga nanawan nu. Umagardi Yesu. Ami kunyo pangananawan panunya do Yerusalem. Yung panchan niya na nimuwakwak siya. Maniring si Pita kanu kararina ni pamnakan ni Yeswa livu-livu no ciri-ciri nam. Jabu kaji naman nga miringan siya matadutwa. Ta miringan naman sutawo. Si Yeswa na nipadukat nyo dudujika. Ni wakwak nyam yanar na nibinu tao duto danu ini naputa. So naranayan do wanan na niya mataduto. Apan yung sirgunta ay mapataradang jatin do tingato. Nakakrabin yata na isa diyatawa mamjitsu na kunakun. Tao riw ibunas naso raratin ta. Hamuriw naman pilimwangan no akmasyabari. Taya menakanu seriwu yung kadna. Tau seriran nam na iturunya matadutwa macikaw do magapso ciri-ciri na tao. Mamiring dano panipanyirsingan nam sumuri sira. Hamuriwu ninaknak mandaso karakat dasira. Hamamiyan so kararida mingaray si chamadi. Iyaran nam tawa matsyagum do farisay. Mga nanauno iwawalam niya mataduto. Iyaran nam ikanyig dano tao. Tura namita tanak si chamadi. Aman sino tawa mapubot so ni pamnakan na ni Yesu. Maniring diram inyuran na isadiya tawam pakapyagan tao agagapan ta siraya. Tano kay pisam amiyan su tawa ni Maya may ngaran si Teota. Ama pakakarakarang suka tao-tao na. Kapatsiluludano kakapatan na puwa tao. Amwakwakan da si Teotam to siya namivwak. Undi matsiluludya tao. Kabuna nano angangayan na. Miratatangam amiyan su asya katawudot charidi.
ami ngaran su Yuta. No kanunangam agapin no seifu bilang no tawu do pichi lilian na. Harun nilitan na tawa matsuradya. Amwak-wakan dam tusira na mibuaku macilu-cilu dia tahu. Ukui panci jinyu si cai kwayam tutamu macpan nadngi sira. Tutana pasau ya sira. Nusia pedu tahu varidam tumica buburana. Amnu apudja mata dutuam jabu kapakarag tasira. Tahu vari taranam takmi tumacili manja mata dutu. Sunya miringan da suciring na ni camari. Karanam pas dependa sira bakbakan. Kapan cidanya raji rana milimuang nu ngaran Yeswa kapasawi darana sira. Karwanda urak wapiki kay ganam masari sira. Tanak-nakem nanya mata dutu ka raut dasira amigan ngan Yesu. Mangdi suara ru kang idadu rakwa panaralayan. Akadu kapangayana mangana na usutawa milimuang no mapasariya cicing ni Yesu. Dukano yung na misaya ani tuwi niya mata dutu ragum.